Progressive Party si munda wa muntu, si estate wa muntu. Ndipo chipani cha DPP sichinasankeko mfumu kuti ino mudzakhala wa muyaya. Ndi akatolika acha pastorate awo ya kanga chikhulupiriro cha 1992 sikanachitika. Chocho ineyo ndikuyankhula pano ndakhalako convention chairman kawiri 2013 ndi 2018. Ndiye timapanga chonchi. Timalola aliyense kupikisana naye. Convention kuyambira president, vice president, secretary general, treasurer general, publicity secretary, organizing secretary, maudindo osewa ndatetsapo maudindo a president ineyo. Kuyambira lero mwataka khaleni uko ayamba bantu banyandifota kumati wawina khala pampando. Wawina khala pampando. Ndiye democracy amene. Ndiye tikuti ifeyo tabweretsa kusani kuti timayembekezera kuti titaluza boma 2020 olemekezeka president athu aitanitsa National Governing Council tikhale pansi kodakula kuti tituluke boma tidalakwitsa pati fatiyena kuti tidalakwitsa singafo kuti tinganikole timachita bwino the fact ndiponso inu atulankani inu anyamata munatipereka kwambiri ndingokuyankhulirani kulimba mtima kumwepo pamunati sisadzula kwambiri koma zimeja mmanena zija tikadama ziwerengaso kodi anthu amati chani tidalakwitsa pati tikonze pati tikadakomana ndikukambirana chifukwa chilichonse chimene mmalemba inu chicha china chimene anthu akunena ndiyefe tikadamvera zimene zicha tikomane tigwirizane zimenezo wakudzina kuti ndi nasi tikanena zimenezo ndiye tikonze zimenezo kuti anthu akumudzi atikhulupirire pamati mpakana pano chiluzire mboma tinakomane kuti tikhale pansi National Governing Council kuti tikambirane ayi china chipani cha DPP ndi constitution malamulo ake chimati pakali Central Committee imene imayendetsa chipani tsiku ndi tsiku komanso pakali National Governing Council idzikomana patatha miyezi itatu 2020 mpaka lero sanakomana chimati tatsimikizire anthu akumudzi kuyambira ku national kulikulu kupita ku region kupita ku ma district maboma ku constituency ku area ndi ku branch kuti chipani cha DPP chilipo chipani cha DPP chipite ku convention tikasankhe anthu amene amalawi akumfuna ndipo nthumwi za chipani zilipo madelegate amene analipo 2018 ali moyo amene wowo ndi amene akasankhe president pano palibe zosintha malamulo njira kuti akomere munthu tikatsatira constitution yathu imene avomerezedwa tapemphe a president athu ndi a secretary general makosa anamukhale pansi tatopa ndi kuchotsa anthu mchipani khalani pansi kambiranani muyitanitse convention nenani masiku a convention mulole anthu achite campaign anthu ndiponso komwe a president athu anaonetsa nthumwi zimene anthu amene afuna president kuli olemekezeka bamuna Dr. Nangumu kuli Ansaka honorable Nsaka amuna Brad Saka kuli olemekezeka bwana Mwanamveka kuli Akabambe kuli Agadama ngakhala anyamata akhalapawa uyafuna akulu democracy tiyeni tikatikitane nawo makosa nawo kumene tapemphe mmalo moti anthu akungochita ndozi kuseti teneti zona bwana president mubwere poyera muyima ngati muyima tikakomane convention anthu asagwiritse ntchito dzina lanu kuchotsetsa anthu ena mchipani wapikisana ndi president ulibe khalidwe ayi palibe zimenezo Margaret Thatcher anapikisana ndi Edward Heath anali prime minister sitting prime minister anali na Margaret Thatcher siku ndiye democracy yoto kawerekeni Ruth Solo Margaret Thatcher ndiye democracy timapikisana kumene ndiye kani ticheche kodi bwana a president muima simuima ngati muima bwana konsekerani kuti tikakomana convention ndipo mulole kuti anyamatano akapikisane nanu kwa mvesa bwino meko mchiche watu ichi kwa inu amene mukumachitapo aime kuti dziwani kuti mukwanamiza bwana mukwala kwira bwana koma tikakomana kumeneko ndipo musayese kuti musintha date ya convention kuti convention sidzakhala chaka chapa zimene zwayi convention ikhale isanakwane July
chifukwa national executive chairman wa convention ndali ineyo zinanga ndi Nicholas Tausi afuseni abwana akudziwa inuso tumza convention zikudziwa ndali ineyo tinapanga na convention kuti maudindo atu adzata July ndiye July yakubwera palibe chikuchitika tikungova nayi makumpoto haifata sakwa kutatu haifata okay chabwino mwachibwino mwasanka ndiye tikuseni sankani koma tikakumana convention panopo timaganiza kuti aitana national governing council kale pansi tione kuti awandi ya transport awandi ya oende anthu a convention atsaenda bwanji tumuzise kala bwanji zizagona kuti zizadya chani kodi mamwe atsakala chani tipange choncho tikapemba please tipange choncho zoti tikudziwa kuti anthu achotsedwa mchipani mai chikukula akumpoto director wa mai wakale ine ndikuchoka ku congress 2007 ndapeza mai kula director wa youth director wa women lero achotsa mchipani chimo lake amukuoneka ngati kuti inuyo mmakonda anankhumwa ndiye akonde ndani akonde chimene sakufuna ndi mlandu umeleti amukuoneka ngati zochita zokapati ndinona nkhumwa chokani awo muchotse Kevin Shambo iwe ukanga lusukupanga zaife ndiye ukatere wachoka asiyeni anthu akale mchipani mchawo si mundu wa munthu kuti munena kuti kalime zipita mawu malisa ndale kuti zipani zizitha ndi mtima wochita impose anthu kuti akale mdzukulu wanga akale mlamu wanga zimatetsa chipani izi zipani zina zidalipo zambiri zidalakatika magani kodi amene mupanga zimenezo abale wanga mukuchifunira DPP zabwino koma tukuchaku anthu ndiye akutifuna mwamva ine ndiye kumati tukwana kuti kuli na DPP mwalodzedwa tangu khala ni pamodzi mpira convention mukaone kuti musangatani kani ati amene akasangidwe ife tikasivotera imweyo atulangano olemekezeka utenga wanga ndi umenewo ndipo ndikupempha kuti mubwereze pamene poonera kuti kuyambira ku likulu kupita ku region kupita ku district kupita ku constituency kupita ku area kuti chipani chilipo cha mphamvu ndipo chipani chimene tikagwirizana 2025 chatenga bomba koma masewera mbwerera tikuchitazi zoti wo zikoma kwambiri zikoma kwambiri